Don atum, alam abangke, pini abangke, neli business aputhaksi, angko chingki chethan pon thuji. Ilitum business keklem abangke, anuttin akorte ingjir atum ta aning kehang atum dolo, ma aning kehanghe atum ta dolo. Sitame pi apot ma pulote ilitum ladak business klempo pulote ilitum abang kematha dokok tik, laso kematha abangke lalo. Neli ajat asai le klemji pusitame bang keklem tangdun ta dolo. Bang keklem tangdun ke ajir ding olo. Dei, lasonsi anuttin ta kematha. Lake neta aphrang kematha tanglo, laso alam ke, lapen ako non ta anuttin atum ta lasonsi kematha abang dokok tik. Pi apot ma pulote ilitum along mane hala nangli ajat a business le klemji, ajat akulat le khuliji pusitame ilitum along laso apot abang emane along nangthap thot tik. Pi apot ma pulote neli han le chejordunji pusitame bang keklem tangdun dolo. Ne non klemdunlote kosonsi kenangpo. Dei, ma ilitum pe ri le chejordunji pusitame bang kekhuli tangdun dolo. Ma komat netum ke cosmetic adokan le khuliji pusitame lata bang kekhuli tang dolo. Ma komat netum ke Karbi traditional dress le khulidunji, itum Karbi apindeng sumpot akulat le chobidunji pusitame kakhuli tang bang dolo pusi anuttin ta lasonsi kematha dokok tik. Sitame laso kematha apot abangke neli nangtum aphan kecheng pen kejut nangthan lappo. Laso apot jongsi nanglitum so video jongsi nanglitum kelang nangpajutdun pulote alam abangke nanglitum detail abang chinipo, lapen ako nangtum keklem abangke nanglitum nangning hangji. Lasi neli video nanglitum kelang pajutji aphrang aphrang nanglitum jongsi neli channel kevang chenglang pulote subscribe, kelang pulote subscribe non. Lapen ako nanglitum la neli Facebook page along tame nanglitum si follow lelang pulote follow tame labangke. Lasi nanglitum a video abang dinglen tahai, lasi pader dipin pen a video abang cheng nangde. Kardom, donmari, neli men Binong Ingti Kathar. Pini abangke ilitum la business aputhak ilitum keklem kedam, kosonsi keklem kedam ma pulote labangsi neli pini abangke chingki chethan ponji. Lasi alam abangke number one abangke lalo, ilitum number one abangke matha ning abangke lalo, dorok aphrang ta monit atum kulat kechobi putame ma business aputhak putame nanglitum ajat along le nanglitum akam le klemdun pusitame dei. Labangke number one abangke ilitum ining chibi ning abangke lalo. Aphrang ta competition dolo, non ta competition dolo. Aphrang atum ta kulat majuk bi abang avepin abangke kechobidun pu kalo, bang kebi tang saidelo. Sitame ladak nanglitum abang, bang bilo poi neli bidundedetlo pulote neli bidun sitame nangnedetpo pu abangke matha nangne. Pi apot ma pulote lake kulat ke nanglitum nahok le chobi sitame bang kebi tang longle nanglitum bidun sitame nang bang lason kulat le bi ne bidunlo pu alam kali, alam abangke pi apot ma pulote labangke ilitum along hala nangli hedi customer pen kachingki kachethan jongsi mesen pulote labangke nangli ajat akulat le nanglitum bidun sitame labangke nangli along monit doji labangke lalo. Lapen ako number hini abangke lalo, number hini abangke nangli kulat kebi labangke kodak ma monit do-o adim, monit chingprom-o adim, pura la market along pulote nanglitum market along le bidun sitame nanglitum la adim abang dei front side nangji, nane atok to nane son kun atok chet monit dam-o-e adim pulote nanglitum haladak menmen monit theklongle pulote aso kasiksak dokokji. Sitame mo aban piyo piyo abangke doji. Sitame nanglitum la kecheng ko abangke dei aso kasiksak dokokji. Lasi laso aphan abangke nanglitum kaiketa labe ali pen hedi kaiketa monit checharvang adim si nanglitum bidunlo pulote labangke monit theklonglo pulote nanglitum ajat akulat le chobidun sitame labangke monit nangli along vangvekpo labangke, labang. Non abangke number kethom abanglo, labangke, la number kethom abangke nanglitum kulat kebidun ke lalo, dorok nanglitum ajat akulat le bidun tame, ajat a business le klem sitame nangli mane kaiketa mane ajat asai le do sitame nangli kulat chobidun abangke neli sailo, neli kamlo, neli lapensi rek nangpo pulote lake ilitum adap vang tame ilitum abangke apor ateng khuli dam nangpo, apor ateng bon nangpo. Mane pini khulilo pulote penap abang bon chek pulote labangke ilitum along customer atum mane aning kachethe avedetpo. Nanglitum ajat asai le do pusitame nanglitum la kulat chobidunlo pulote, kulat jongsi pini pen neli kulat kangpudunlo pulote labangke nanglitum adap vang tame lake ingpuver nangpo, arni vanglo. Nanglitum pine akaprek sungkrung pulote labang le beleklo, sitame nangli dun ta chok, dunde ta chokpo adim an abangke nanglitum kulat abangke arni vang ingpu dam nangpo labangke, lake number thomlo mati dei. Non abangke number phli abangke lalo, ilitum number phli abangke lalo, ining chibi ning abangke nangli jongsi kulat abangke bidundetlo dei. Sitame nangli haladak ajat akulat le bidam pusitame nangli abang khuli verlo. Anke lapen tangka poisa tame nang invest lo. Sitame ladak dolang, la Lumbor Valley along abangke nanglitum ning chibi nangji abangke lalo. Ilitum monit pen kachingki kachethan abang kaiketa mesen nangji, aning pangsam thek nangji, nangli kaita mane atolot dodun nangji, customer atolot asa-o dodun nangji, lapen jongsi nanglitum lason jongsi ave pulote mane nangli kaita customer atolot jongsi dodunde pulote labangke ilitum aphan customer atum aning nangkangsam avedetji. Lalo alam abangke, lake Lumbor phli lo. Lapen ko non abangke Lumbor pho abangke lalo, kejutsi lo labangke, Lumbor pho abangke, la Lumbor pho abangke main point ke lalo, ilitum a business abangke nanglo. Nangli ajat akulat le khulidun sitame, ajat adokan le nangklemdun sitame, ma pangnidun sitame, ining chibi nangji abangke lalo, ilitum pini ko-ansi kenang ma, dei, ne pini ko-an ma kenang, laso apot abangke nangli register isi bohai nangji, neli ko-an ma pini hormu kejordun, laso hormu abang nangli register abang chikuridet si keme, lalo pulote nangliphan mo aphi akerap abang doji. Pi apot ma pulote nangli pini ko-ansi hormu kejor ma, laso apot nangning avedetji. Jongsi nangchetok ponlaplo pulote labangke nangli mane neli tame majok le klem sitame lake majok korte itum le klem sitame ilitum pini ko-an ma kenang la chetok pon nangpo, profit ko-ansi doma ladak calculate nangpo. Nangli jongsi pini hormu chejor me jongsi 500 bak long pulote nangli dak 500 bostu nang-et pen nang 500 bostu pini jordunlo pulote nang dak ko-ansi nang percentage ma arni kangsam chebonpo budhu nangli lahai calculate nangpo. Dorok 500 pen pulote nangli abang ko-an ma a profit gui ladak dorok 800 putame dei, 800 ma 900 putame ma 1000 putame nangli ladak alap abang hedi, laso alap abang nangchechinipo, anke nang laso alap abang le nangli choji pusitame cho nangpo, han le cho nangpo, dala he cho nangpo nangpo, lapen nangko nangli abang arnivang la kodak ma nangli la saving abang hedi chibi pon kok nangpo, anke nang hala capital abangke nangli hala 500 nanglo pulote nangli dorok 1000 ale tame 4,000 abangke lake nang dukan mal enam nangko ibo labangke nangli extra bivet nangpo, anlo pulote ilitum la arnivang kenang apot diary along chetok ponlaplo isi a-register manailo pulote nangli akesung abangke avelo, mo ephrang kevang ta. Lalo alam abangke, lasi don atum alam abangke neli la-an ajit ta pading oilo, lapen kone kethek-o kali, ne chini-o pusi nanglitum aphan nangkethan kali, sitame isi idea kachethanlo, ilitum komat atum ke thekser pusitame kachethan the atum do, ma komat atum ke lason chini-o thekser pusitame kachethan the do. Lasi ne abangke la kalilo, ne thek-o chini-o aphansi ne kechipu kali, ne pen anso si akethek atum ta do. Sitame ne ke kachinidun abangke, mane lason le itum klemdun nang, ilitum lason le charlidun nang, bang akhei along ili kethek along alamsi neli ta nangkethan thekchot, bang akhei atum lasonsi keklem pusi neli ta mane kopiloma nangkethan thekchot alam abangke, lasi neli thek-o chini-o aphansi kipu dam kali, lapen nanglitum jongsi la business aputhak la non neli nangtum aphan nangkethan a-business aputhak jongsi nangning hanglo, lasonsi klem nangpo, lasonsi dam nangpo pulote, nanglitum nangning kangsam do pulote, neliphan comment box along nanglitum mesen comment nangpi-ik tha, lapen nangko neli channel si nanglitum subscribe lang pote kevang chenglang pote subscribe na, la Facebook page along tame nanglitum follow le lang pote follow tame, labangke. Lasi pini abangke la-an avelo, mo kaprek asin along le chetongtum ma, dome thakme, kardom.